Bab ini tindakan penyertaan Allah ini kita akan berbahas ataupun berbicara tiga perkara. Yang pertama, kita mau mengenal akan Allah Tritunggal. Yang kedua, kita mau mengetahui Alkitab. Yang ketiga, kita mau tahu penyelamatan oleh Yesus Kristus. Kita boleh rujuk kita punya muka surat lah 40, 41, 42, 43, 44, 45. Ini adalah bab yang ke-8, asas kepercayaan. Betul? Ini yang tadi Kak Noy ada beritahu. Ini adalah kandungan yang belum kita belajar bersama. Jadi untuk mengenal Allah, anda kita perlu tahu, memahami apa maksud Tuhan Tridunggal. Apa maksud Tuhan itu satu, tapi ada tiga. Apa maksud? Allah itu ada tiga oknum dan satu substansi. Apa maksud oknum? Apa maksud substansi? Kalau kita perlu memahami itu adalah sesuatu pengajaran Alkitab yang begitu ajaib, lasai, rajai, dan pada akhirnya kita membuat keputusan kita mau sembah Tuhan Tritunggal dan hati yang takut dan hormat. Kita sentiasa akan menggunakan nama Allah Tritunggal. Masih ingatkah? Apabila kita dipatis dalam atas nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Masih ingat dalam Matius bab 28 ayat 9 sampai 20, Yesus Kristus kata kepada pengikut-pengikutnya, pergilah, jadilah. Masih ingat? Jadilah mereka menjadi anak murid saya. Ajarlah firman-Mu, baptislah dalam nama Tuhan Tritunggal. Masih ingat dalam bab awal? Dan sewaktu persembahan kita menyanyi apa lagu? Puji syukur Tuhan Bapa, Anak, Putra, dan Roh Kudus. Masih ingatkah? Bila kita nyanyi lagu ini, Okisna, bila kita nyanyi lagu ini, masih ingat dalam tadi tadi kita ada nyanyi kan lagu? Kalau zaman kudus memang ada panggil nama Tritunggal. Tapi kalau dalam ibadat biasa, biasa kita ada nyanyi kan lagu untuk Tuhan Tritunggal. Ada kan? Masih ingatkah? Boleh impa balas lek? Kita difikir sekejap. Bila kita panggil nama Tritunggal, selepas selepas doa Bapa kami, kita nyanyi, hormat diberi bagi Bapa, Anak dan Roh Kudus, dari mula sampai sekarang dan seterusnya semulia. Amin. Amin. Apabila kita menyanyi lagu ini, kita anggap Tuhan Bapa, Tuhan Putra, Anak Putra, dan Tuhan Roh Kudus adalah oknum, tiga oknum. Tetapi satu substansi, sebab kita percaya Tuhan hanya ada satu. Dan mereka adalah samar, maha kuasa, maha bijak, dan maha kasih. Dan Tuhan Bapa Allah ilahi, Tuhan Anak ilahi, dan Tuhan Roh Kudus juga ilahi. Jadi mereka ada kesamaan ilahi. Dan kita tahu Tuhan yang kita sembah itu ada tiga oknum, tapi satu substansi. Kalau bahasa English kita kata three person, one God. Apa masa person? Person kamu ada dengar biasa kah? Lebih biasa dengar person ataupun biasa dengar oknum? Person punya angkat tangan. Oknum ada dengar? Jarang bukan? Oknum maksudnya person lah. Apa maksud person? Apabila kita kata oknum, maksudnya dia ada pemikiran sendiri. Dia ada perasaan sendiri. Dia buat keputusan sendiri. Itu sebagai seorang yang lengkap. Satu individu yang lengkap. Maksudnya Tuhan Bapa Allah ini satu individu oknum yang berlainan dengan Tuhan Anak, Tuhan Putra, dan Tuhan Roh Kudus. Tetapi walaupun dia tiga oknum yang berlainan, tetapi mereka adalah satu Tuhan yang bersatu. Macam kamu punya rumah ada berapa?
Satu. Keluarga berapa? Satu. Berapa orang? 5 orang. 5 individu tapi satu keluarga. 2 orang satu pasangan. Maksudnya sebenarnya dalam Tuhan Roh arah tujuh jenggar itu ajar kita bagaimana kita bersepakat dengan kawan yang lain, dengan golongan yang lain. Bila kita dengar lagi nama Bapa, Anak, Allah dan Roh Kudus semasa pemberkatan, khasnya apabila pemberitahuan datang. Semoga anugerah Tuhan diberkati kamu. Semoga kasih Yesus itu dan semoga penyertaan Roh Kudus bersama kamu. Adakah? Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan juga Tuhan Roh Kudus. Lagi kawin-kawin dengan nama Bapa, Anak, Roh Kudus. Lo Iching, saya kawin kamu sebagai pasangan saya. Sama ada saya sakit ataupun sihat. Sama ada saya ada uang ataupun saya miskin. Sama saya kuat ataupun saya lemah. Saya tetap bersama dengan kamu, berasrama dengan kamu, bertinggal dengan kamu, berdeman dengan kamu, bersatu sama lain dengan kamu, sama-sama kita, sampai ke akhiran hidup saya. Jadi perkawinan itu sah sampai saya mati. Tapi janganlah bini kamu mati terus pergi ambil bini yang baru. Nanti anak kamu luka hati. Bukan tidak boleh kawin, tapi kita perlu bincang dengan anak-anak supaya perasaan mereka dijaga. Juga kasih sikit masa, kasih sedih sikit mah. Masih sedih untuk perempuan yang kamu kawin lama ini. Kasih sikit masa. Saya membeli ini tajuk lain ha. Tapi saya mau kata ialah sewaktu perkawinan itu nama Bapa, Anak dan Roh Kudus itu dipanggil. Saudara-saudari, seterusnya kita lihat Tritunggal dalam Alkitab memang banyak. Macam Kejadian bab 1 ayat 26. Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Berfirmanlah Tuhan Allah dalam Kejadian 3 bab 2 22. Sesungguhnya manusia itu telah menjadi seperti salah dari kita, tahu tentang yang baik dan yang jahat. Itu perbincangan di antara Tuhan Tridunggal. Itu tidak dicatat sini. Apa? Kamu sekurang-kurangnya kamu boleh lebih memahami. Lagi kita lihat Isaiah bab 8. Tuhan berkata, siapa akan kuutus? Siapa akan menjadi pembawa berita kita? Masih ingat tak Isaiah? Dalam zaman Isaiah, raja yang begitu baik itu, yang begitu berwibawa itu sudah runtuh. Maka Isaiah Nabi, dia sangat takut. Dia takut sebab zaman yang baik itu sudah lalu. Tapi Tuhan dia lihat kemuliaan Tuhan. Dan dia kata, oh saya orang yang berdosa. Dan hidup di antara yang berdosa. Maka Tuhan katakan, siapa yang akan aku kutus? Siapa yang akan menjadi pembawa kita, berita kita? Macam perbincangan di antara Tuhan Tridunggal. Jadi saudara-saudari, ada orang kata, satu bukit tidak boleh ada 3 harimau. Satu bukit mata satu harimau. Kau faham maksudnya? Kalau orang yang kuat jangan kasih bayar. Tapi Tuhan tidak sama. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Tuhan Roh Kudus. Tiga ukuran dari Tuhan Tridunggal itu semua kuat. Tapi mereka kasih mengasihi. Saling bincang membincangi. Dorong menolongi. Jadi menjadi satu contoh yang baik. Jadi terdapat satu-satunya Allah yang benar, yang kekal dalam alam semesta. Dia tidak ada permulaan dan pendamatan. Dia ada bentuk dan rupa, kekuasaannya, kebijasaannya, dan kebaikannya tidak mempunyai sebarang hak dan batasan. Segala sesuatu yang mempunyai bentuk merupakan ciptaannya dan juga dipelihara olehnya. Allah benar yang tunggal adalah Tuhan Tridunggal, yaitu Allah Bapa, Anak Allah, dan Roh Kudus. Ketiga-tiganya sepadan, sekuasa, seabadi. Saudara-saudari kita kira Yesus pun Allah. Kita panggil Yesus digelar sebagai Tuhan. Kalau bahasa Yunani kita panggil Kurios. Nama itu merujuk kepada Yahweh. Yahweh itu apa maksud? Yaitu wujud dari mula sampai selama-lamanya. Wujud dia sendiri wujud. Kewujudan sendiri. Dalam Ibrani Perjanjian Lama. Nas Alkitab dalam perjanjian mana yang berkaitan dengan Allah itu dipanggai kepada Yesus dalam perjanjian baru. Jadi kalau kita lihat ada satu ajaran sesat yang dipanggil Jehovah Witnesses, dia tidak akui Yesus Kristus adalah Yahweh. Apa maksud Yahweh?
Yahweh itu dipanggil maksudnya I am who I am. Self-existent, self-evidence, and self-sustained God. Maksudnya dia buat keterangan sendiri. Dia wujud sendiri. Dan dia adalah satu-satunya Tuhan. Tapi Yahweh itu nama bukan terhad kepada Tuhan Bapa Allah. Tetapi juga Tuhan Anak Yesus Kudus. Dan juga Roh Kudus. Jadi saudara-saudari kita lihat. Tugas Allah. Yesus melaksanakan tugas Allah. Mencipta, mengampuni dosa dan menghakimi. Adakah Yesus menyertai dalam kerja penciptaan? Ya, sebab Tuhan Bapa Allah bincang dengan Yesus dan juga Roh Kudus. Walaupun tidak ketara pada masa itu, tapi ada wujud. Bukan satu oknum saja. Bukan satu person saja. Macam ada orang boleh bincang. Ada individu yang boleh bincang, iaitu oknum Tuhan. Yesus itu juga mempunyai sifat dan image Allah yang sama. Jadi saudara-saudara, anak Allah adalah firman kepada Allah Bapa. Apabila Tuhan Bapa berfirman, itu ujuk kepada Kristus Yesus lah. Allah yang kekal dan sebenar, sepadan dengan Allah Bapa. Dan dikandung daripada Roh Kudus. Lahir dari anak Maria. Anak darah Maria. Apa maksud anak darah? Maksudnya seorang perempuan yang tidak penuh kawin, tidak penuh disentuh oleh apa-apa lelaki. Tetapi seorang perempuan yang tidak ada lelaki boleh menjadi seorang yang ada anak. Apa maksudnya? Kerja Roh Kudus lah yang membolehkan dia ada anak dan mempunyai sifat manusia. Tuhan itu firman. Tuhan itu roh. Bagaimana Tuhan boleh menjadi manusia? Itu kita panggil inkarnasi ataupun firman menjadi tubuh. Dalam bahasa yang biasa ialah Tuhan menjadi manusia. Sepenuh ilahi, sepenuh kemanusiaan, itu azab lah. Dia satu individu, satu oknum, tapi dua sifat. One person, two nature. Satu oknum, satu person, two sifat. Sifat kemanusiaan dan sifat kealahan. Sifat kemanusiaan dan sifat kealahan. Mengapa mesti menjadi Allah? Sebab dia memang Allah mah. Mengapa dia menjadi manusia? Sebab dia mau menerangkan, mewahyukan, menyuhankan, menterangkan tentang perkara di surga. Kamu tahu apa perkara berlaku di surga? Si tahu. Nandai, nandai, nandai. Tapi Tuhan adai, tatai. Tuhan Yesus tak tahu bagaimana kata? Tahu. Nandai tidak tahulah. Nak nemu lah. Kita tak nemu. Tapi Yesus nemu. Betul? Yesus Kristus datang dari surga nemu. Dan beritahu kita apa yang berlaku di surga. Supaya kita boleh faham. Supaya kita boleh hargai. Dan supaya kita boleh hidup sebagai jemaat kerajaan surga. Kedua-dua sifat ini bergabung menjadi satu. Dan tidak berasingan selama-lamanya. Oknum Tuhan Bapa Allah hanya roh. Oknum Tuhan Roh Kudus hanya roh. Tapi oknum Tuhan Yesus Kristus ada satu-satu bezanya, yaitu dia ada sifat kemanusiaan selain daripada sifat keilahian yang ada itu. Sampai sekarang Tuhan Yesus masih ada sifat kemanusiaan dan Tuhan Yesus duduk di sebelah kanan Tuhan Bapa Allah berdoa untuk kita yang banyak lemah, banyak kekurangan, yang banyak khawatir itu. Kristus yang tunggal betul-betul melupakan Allah benar dan juga juru selamat. Dalam buku Ibrani kata, tiada orang lihat muka Tuhan, hanya Yesus Kristus yang menghuraikan Tuhan. Sebab dia adalah pancaran mulia Tuhan. Sebab dia sendiri Tuhan. Saudara-saudari, inilah Tuhan tunggal. Bukan saja Tuhan Bapa Allah adalah Tuhan. Bukan saja Tuhan Putra Yesus adalah Tuhan. Tetapi Roh Kudus juga. Dalam perjanjian lama, kerja-kerja Allah sebelum diwakili oleh Loh Allah. Loh Allah adalah yang hidup. Menunjukkan bahawa dialah sumber kehidupan. Kepribadian dalam perjanjian baru, Roh Kudus mempunyai kepribadian. Maksudnya dia kekal sampai selama-lama. Apakah fungsi dia? Dia datang menjadi penghibur. Penghibur. Parakletos. Parakletos apa maksudnya? Dia macam penghibur. Parakletos. Dia mempimpin, memberi keizinan dan juga akan khawatir kamu. Kalau kamu berdosa, dia khawatir. Ayo, Yoni, Yoni. Oh, khawatir.
Macam papa mama khawatir kamu lah. Oh, macam kita khawatir wings lah. Ada kala ya lihat itu cabaran banyak kita khawatir. Roh Kudus pun khawatir kita. Kalau kita buat sesuatu yang mungkin ada cabaran, dia sentuh hatiku tuh. Jangan pergi jalan ini. Jangan. Roh Kudus dia sentuh hati. Jangan. Kamu pernah kah? Pernah berasai sentuhan Roh Kudus? Saya sentiasa. Jangan. Macam kemarin. Saya berdoa Tuhan lah. Selepas saya send bibi punya kanak pergi ke gereja Trinity. Tuhan, patut saya balik kah? Sebab jam 12 anda bawa balik lagi. Jordan panggil. Saya berdoa. Macam sentuh hati perlu tinggal di gereja Trinity. Supaya saya boleh nonton video itu. Saya fikir itu ada bimbingan Roh Kudus. Sentiasa kita doa, ayah ini betul kah? Ayo video dengar. Tonton lagi kah? Tonton lagi kah? Tagih sudah. Roh Kudus hantang saya hati itu. Ya, dia sentuh hati saya. Mana boleh. Kamu punya hati harus dipenuhi oleh video itu tayangan. Oh, bukan nonton video tidak betul. Tapi tak tengok sampai mesti tengok punya. Dia boleh henti punya. Tagih lah. Kopi. Minum sampai tidak boleh henti. Bu mesti. Saya pun ada henti lebih kurang 10 hari kopi. Beberapa hari saya mulai minum. Tapi saya tidak sebanyak seperti dahulu lah. Lain kali lepas tiga kopi satu hari. Tidak bagus. Macam tagih loh. Tapi Roh Kudus hati di satu hati, dia khawatir saya. Dia doa untuk saya dan dia juga sentuh hati saya. Tidak patut. Ah, jadi saudara-saudari Roh Kudus itulah Tuhan yang dalam hati kita, sentuh hati kita. Tapi kamu tahu itu adalah Tuhan ada pun dari sendiri. Kita lihatlah. Betul kan? Itu sentuhan adalah bawa kita ke pangkuan Tuhan. Ya ikut Alkitab. Ah, oh, Tuhan panggil saya bunuh dia. Bunuh, bunuh, bunuh. Ini udah Roh Kudus. Betul kan? Bunuh orang boleh kan? Roh Kudus panggil kamu bunuh orang kan? Itu bukan Roh Kudus, ini Roh Iblis. Betul? Macam kita lihat nonton itu video ah. Wow, itu orang tak ada. Dia macam panggil, pergi matilah. Tidak ada harapan lah. Bunuhlah. Itu orang jahat lah. Itu memang mungkin itu adalah bahaya ubah dan mungkin pun ada saya fikir dalam kuasa hitam dan gerak pun ada kuasa. Jadi biarlah kita didorong oleh kuasa putih, kuasa terang dan kuasa Roh Kudus. Oh, boleh? Oh, marilah kita sama. Kalau kita bersama di sini, saya pikir kuasa Tuhan di antara kita didorong untuk menderajui kehidupan yang suci. Amin. Jadi saudara-saudara Roh Kudus akan tegur kita kalau kita dosa. Kalau hati kamu sampai dosa pun tidak ditegur, memang kamu dalam situasi yang sangat-sangat bahaya. Dia mempunyai sifat Allah yang kudus. Jadi John West dan Alkitab dia kata apa? Roh Kudus keluar dari Allah Bapa dan Anak Allah. Dia sebadan dengan Allah Bapa dan Anak Allah bersama-sama mempunyai kekuatan dan kemuliaan dia Allah yang kekal. Jadi kita masih ingat apabila perintah amanat agung, dia kata Yesus menggunakan nama Bapa, Allah dan Roh Kudus untuk pembaptisan. Betul? Dan Korintus bab 13, 14, kedua, dalam kata-kata perkataan baru sentiasa menggunakan semoga Tuhan Yesus Kristus, Allah dan Roh Kudus dalam satu ayat. Menyatakan bahawa mereka adalah Allah yang bersekutu. Allah Bapa sebagai sumber, satu Allah dalam tiga pribadi, anak Allah, Yesus Kristus, Roh Kudus sebagai penghibur, Parakletos dan pemimpin. Jadi pengumpama Allah Tritunggal itu ada orang guna air, orang guna matahari, ada orang teruk, itu semua tidak begitu tepat. Tapi kita ketahui memang hubungan yang rapat di antara Bapa, Anak dan Roh itu menjadi contoh yang baik untuk kita belajar dalam satu keluarga. Mama sangat hantai, CEO. Papa CEO, anak CEO, anak perempuan CEO, anak cucu CEO, semua pandai punya perakah. Siapa dengan siapa? Papa kata ini, mama kata saya gaji lebih besar dari kamu. Saya tempat masyarakat lebih pentinggi pentinggi perlu. Apa? Kalau kita faham Tuhan Tritunggal, kita boleh menghormati Papa sebagai ketua.
macam Yesus, dia hormati Tuhan Bapa Allah sebagai pemimpin. Walaupun dia sama, tapi dia ikut Tuhan Bapa Allah. Dan Roh Kudus ikut Bapa Allah dan Tuhan Yesus. Dengar dia datang diutus. Jadi dalam gereja, siapa paling tinggi? Yesus. Tapi kita ada pastor, kita ada pengurusi. Pastor nak dengar pengurusi, pengurusi nak dengar pastor, siapa besar? Sebenarnya jangan cakap besar. Saya fikir peranan tidak sama. Mungkin pastor adalah pemimpin. Dan pemimpin bukan mutlak. Kita perlu dengar. Betul? Kalau Kak Susan kata, ini tidak betul, pastor. Kita sudah bakal betul. Oh, terima kasih ya. Sebab kita perlu menghormati. Bapa Allah, dia bincang dengan Tuhan Yesus. Dia bincang dengan Roh Kudus apabila mencipta manusia. Kamu tahu dia punya hubungan dinamik. Dia punya hubungan dinamik yang kita boleh belajar dari doktrin Tuhan Tridunggal adalah mereka saling kasih mengasihi, saling bincang membincangi, saling bantu membantuhi, saling sokong menyokongi, saling mulia memuliai. Apabila Tuhan Yesus Kristus datang, dia datang untuk memuliakan Tuhan Bapa Allah. Apabila Roh Kudus datang, dia datang untuk memuliakan Tuhan Bapa dan Tuhan Yesus. Pastor, kamu cakap saya luan ya, cakap apa Tuhan satu ada tiga. Satu memang Tuhan Tritunggal. Tapi dia adalah Tuhan yang berhubungan. He is a relational God. Dia penuh dengan kasih. Dia tunjuk contoh kasih yang paling bagus kepada kita. Ada orang kata, oh Tuhan sangat sunyi, cinta manusia, main-main dengan manusia loh. Betul kan? Tuhan sangat sunyi. Sebab Tuhan sendiri saja. Jadi cipta manusia main-main dengan mereka loh. Macam satu ibu dan bapa melihat kahwin. Sangat sunyi. Lahirkan satu anak boleh main-main loh. Betul tak? Tidak betul. Sebab sebenarnya Tuhan dia boleh muas diri dunia. Dia tidak perlu cipta manusia tetapi dia masih cipta manusia sebab dia kasihi. Dan juga mentunjuk sifat Tuhan. Oke? Bolehkah sepanjang saya cakap ini, mari kita rujuk kepada muka surat yang ke-41. Ada beberapa ayat yang sangat penting yang kita perlu belajar bersama. Ayat yang pertama, 41, yaitu dalam Alkitab kata apa? Dalam Alkitab kata ada tiga peribadi yang digerak sebagai Allah. Allah Bapa itu Allah. Anak Allah itu Allah. Dan Roh Kudus itu Allah. Allah itu maksudnya Tuhan. Tuhan dia punya maksud. Yang kedua, selepas kamu baca ini sudah. Mengapa kata tiga peribadi? Sebab Tuhan kata saya utus anak saya datang. Kalau saya utus anak datang, maksudnya saya bukan Jong. Jong bukan saya. Saya satu hari ayat. Sembai. Saya hantar saya punya Jong. Dia sudah besar. Pergi panggil Sembai datang ke gereja. Okey. Kalau Jong pergi rumah Sembai, sama dengan Kak Suang Fong, saya memang bukan Jong lah. Sebab saya utus mah. Betul? Kalau saya utus, maksudnya saya Jong bukan saya lah. Saya utus mah. Lagi Sembai kata ayah sakit loh. Lagi saya hantar satu lagi. Sofia datang sudah. Sama dengan Suang Fong dan Kak Susan datang. Berapa? Lagi satu lagi. Sofia. Saya, Jong, Sofia, tiga orang yang berlainan. Semua panggil kuang, tapi satu yang berlainan. Jadi Tuhan Bapa Allah, Tuhan Anak Yesus Kristus, Tuhan Roh Kudus, semua Tuhan, tetapi tiga pribadi yang berlainan, yang distinct. Walaupun dia berlainan, kita lihat ayat kedua, kata apa? Ini tidak bermakna kita ada tiga Tuhan. Kita beberapa Tuhan. Hanya satu Tuhan saja. Masih ingat ulangan bab 6 ayat 4 ke 5? Sembahlah satu-satunya Tuhan. Samar Israel. Samar itu Ibrani lah. Samar. Ikut saya Samar. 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 Semar. Semar. Dengarlah. Dengarlah orang Israel. Kita orang Israel juga. Orang Israel yang baru. Putra Tuhan mah Israel maksud. Kita pun putra. Kita anak Tuhan. Saudara-saudara kita dengar Tuhan berapa? Bukan tiga peribadi. Tidak, kamu kata satu saja. Kita punya Tuhan Tritunggal. Tunggal itu Tuhan satu saja. Tapi ada three okunum. Okunum maksudnya person. Kurang kita cakap okunum. Apa maksud okunum? Itu istilah ideologi. Tapi kita mesti tangkap itu perkataan. Nah, okunum. Nanti kita Jehovah Witnesses ajaran sesat datang. Kita kata kita percaya satu Tuhan. Satu sustain tapi tiga okunum.
Ya, itu ayat kedua sangat penting. Ini tidak bermakna ada tiga Tuhan. Alkitab menegaskan hanya ada satu Tuhan. Yang ketiga, mari kita baca bersama. Allah Bapa tidak sama dengan anak Allah. Anak Allah tidak sama dengan Roh Kudus. Roh Kudus tidak sama dengan Allah Bapa. Allah sejati yang tunggal ini mempunyai tiga oknum yang berbeza, yaitu Bapa Allah, Anak Allah, dan Roh Kudus seperti tiga pucu dalam gambar raja ini. Saudara-saudara, ada satu ajaran yang sesat yang dipanggil Sabeliau. Sabeliau ini berajaran sesat macam ini macam. Saya ialah pastor, muka saya pastor. Oh. Saya pastor. Oh. Saya balik rumah, saya punya muka menjadi muka papa. Nanti saya pergi bilik, saya punya bini saya suami saya punya. Sebenarnya berapa pribadi? Satu pribadi, tiga muka. Betul kan? Tidak betul. Tuhan Bapa Allah memang satu uknum. Satu person. Satu pribadi. Tuhan Yesus satu pribadi. Dan Roh Kudus satu pribadi. Yang keempat sangat penting juga. Mari kita baca bersama. Tiga oknum itu wujud secara berasingan. Kalau bahasa Inggris, distinct. Tetapi pada masa yang sama saling berkaitan. Bersekutu secara abadi. Seperti tiga pucu yang ada pada tiga segi. Berpisah namun saling berkaitan. Allah Bapa, Anak Allah dan Roh Kudus adalah sama mulia, sama tara dan sama kuasa selama-lamanya. Tadi saya tanya bila kita nyanyi lagu ini, Kak Susan, bila kita nyanyi lagu ini, Tuhan Tritunggal. Tadi kita ada nyanyi Kak. Bila kita nyanyi, bukan? Bila kita nyanyi lagu tiga tiga Tuhan Tritunggal, Tuhan Tritunggal. Apa yang kita selepas doa Papa Homa diberi. Bagi siapa? Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dari mula sampai sekarang dan seterusnya semulia. Amin. Amin. Jadi di sini kita perlu mengakui Tuhan Anak, Tuhan Yesus, Tuhan Bapa dan Tuhan Roh Kudus itu adalah Tuhan Tritunggal yang sama mulia, sama tara dan sama kuasa. Yang have kita baca sama, okurung yaitu pesan menunjukkan kepada Allah seperti manusia mempunyai pengetahuan, perasaan dan akal. Pengetahuan adalah logik, dapat berfikir, perasaan ada emosi, akal adalah pemikiran, boleh membuat keputusan untuk bertindak. Walaupun istilah ini bukan yang terbaik, namun boleh membantu untuk memahami kebenaran Allah Tritunggal. Ketika Yesus Anak Allah dipatiskan, Roh Kudus turun seperti burung merpati ke atasnya. Kemudian terdengar suara Allah Bapa berfirman, inilah anakku yang aku kasihi. Dia menyenangkan hatiku. Ini telah membuktikan satu kebenaran yang penuh keajaiban. Ini adalah amat sukar untuk memahami secara sepenuhnya dengan pemikiran manusia yang terhad. Namun bagi mereka yang betul-betul bertaubat dan percaya kepada Yesus, mereka pasti akan mengalami Allah yang penuh ajaib. Menurut pengetahuan Anda, selain iman Yesus Kudus, agama apakah lagi percaya Allah seperti itu? Adakah? Tidak ada, Pak. Ada soalan? Nanti? Apa yang saya katakan ialah, menurut pengetahuan, ada apa iman selain daripada agama Kristen? Apakah lain yang percaya kepada Allah seperti ini? Tidak ada loh. Kita lihat agama Yahudi. Mereka hanya percaya satu uknum saja. Mereka hanya percaya Yahweh. Tidak ada Tuhan Tritunggal. Mereka hanya ada Tuhan yang mutlak tunggal saja. Kita punya percaya ialah Majesty Plural. Kita punya percaya Tuhan ada tiga pribadi. Sebab dari ilmuhan daripada Alkitab memberitahu kita ada tiga pribadi. Tuhan Bapa Allah, Tuhan Yesus Kristus dan Tuhan Roh Kudus. Supaya kita boleh diberi contoh bagaimana bersepakat dalam satu kumpulan, dalam satu keluarga, dalam satu gereja, dalam satu golongan. Masa saya belajar, memang kita ada konflik, ada kala di dalam kepimpinan, sama dalam politik, dalam pertubuhan, company memang ada. Tapi kalau kita belajar daripada Kristus Yesus, kita pandai hormat menghormati.
Macam pastor kita menghormati reverence. Macam kita pastor kita menghormati pengurusi, pemimpin jemaat. Pemimpin jemaat menghormati pastor in charge, menghormati penolong pastor. Kita boleh saling hormat menghormati sebab setiap orang memain peranan yang berlainan. Bukan siapa besar, hanya peranan yang besar, berlainan saja. Kamu faham? Sebab Yesus Tuhan Bapa Allah dan Roh Kudus sudah memberi contoh kepada kita. Okey? Boleh tak? Apa yang saya belajar paling banyak ialah saya mengaplikasikan pemahaman Tuhan Tritunggal dalam kehidupan keluarga saya. Jadi saya tidak anggap saya lebih besar daripada isteri saya, tidak. Saya hanya lihat saya perlu melupai Yesus, kasihi isteri seperti Yesus kasihi gereja. Dan saya doa untuk isteri saya boleh taat saya seperti Tuhan Yesus taat suami, taat kepada Tuhan Bapa Allah. Jadi saudara-saudari, tidak ada konflik kalau kita berikut Tuhan Tritunggal. Kita tahu bagaimana mengubahsuakan diri. Tidak semestinya kita mesti menjadi pemimpin, kita menjadi perikut pun boleh. Tetapi yang penting itu ikut Yesus. Okey, sekarang kita masuk ke peringkat yang kedua, belajar yang perkara yang kedua. Sangat penting punya, iaitu tentang Alkitab. Perlu kita memahami asal usul dan peranan Alkitab dan juga cara pembacaan. Kita perlu rasai kepentingan Alkitab. Sampai kita ada satu keputusan haus akan firman Tuhan. Dia tahu kamu haus firman Tuhan kan? Saya mesti akui dalam sepanjang 40 tahun saya sertai gereja. Saya sertai gereja mulai mungkin September, mungkin lebih kurang September 1984 di gereja Mean. Sebab Ogos kita datang ke Miri. Tidak lama saya mungkin lebih kurang September lah. 40 tahun sudah saya di gereja. Tapi saya perlu mengakui banyak masa saya baca Alkitab sekadar bentuk, sekadar tanggungjawab, tidak haus. Jadi saya tahu Pak, sekarang saya tahu Pak, setiap kali saya rakam renungan saya dengan hati yang sukacita. Tapi ada kala juga terletih lah, hendak rakam juga. Ada kala itu memang macam tanggungjawab, tapi kebanyakan masa saya mau buat dia sebagai satu masa yang saya seronok dengan Tuhan. Apa maksud seronok dengan Tuhan? Maksudnya saya sangat sukacita. Saya rasai kasih Tuhan, saya rasa terang Tuhan, saya rasa diri sendiri perlu diperbarui oleh Tuhan. Jadi kalau kamu mau, kamu boleh cari cara sendiri. Tuhan bantu saya haus akan firman Tuhan. Akibat melupakan jalan utama untuk memasuki kehendak Allah. Oleh itu Alkitab boleh dikatakan sebagai kitab Kristen. Maka satu saja kita untuk Kristen. Segala kepercayaan, liturgi dan kehidupan Kristen adalah berasaskan Alkitab. Justru sebagai seorang Kristen, kita mesti memahami dan menggunakan Alkitab yang betul. Sebab Alkitab kata apa? Kita lihat semua yang tertulis di dalam Alkitab diyuhankan Allah. Diyuhankan bahasa Inggris ialah inspired by the word of the Holy Spirit. Tapi itu inspire bukan saya. Augustina kata, saya ada inspire already. Inspirasi. Resepi yang baru. Augustin. Ada nggak resepi yang baru? Ada inspirasi. Itu inspirasi tidak sama. Inspirasi ini yang digunakan di sini adalah perkataan khas dalam sejarah selama 1600 tahun. Mulai dari 114 sebelum Masihi dan 1 Masihi selepas Masihi. Dalam 1500 tahun, Tuhan menggunakan 35 sampai 40 penulis manusia untuk menulis akan firman Tuhan dengan mengikut latar belakang kesepakatan kesusastraan, latar belakang pendidikan yang menulis kitab 66 dengan satu tema yang berterusan, yang berkonsisten. Sebab siapakah yang sebenarnya pengarang yang sebenar? Siapa? Roh Kudus. Sebab diiuhankan, diinspirasikan, maksudnya lah Roh Kudus nafas. Nafas keluar dan kita terima. Ini kehendak Tuhan. Dan tulis. Ada orang boleh tukar. Wah, ini tidak cuno. Tidak bagus deh. Saya tukar dia bolehkah? Tidak boleh. Tambah kitab hoklong. Bolehkah? Tidak boleh. Dalam buku Wahyu kata orang yang tambah ataupun tolak kandungannya mesti pergi binasa. Maksudnya kita mesti dengan hati yang takut akan Allah.
Itu firman sudah komplit, sudah mutlak. Kalau saya punya mimpi ya, mimpi satu kali, oh mimpi Tuhan, oh. Wah, satu Tuhan kasih saya kitab holong lagi. Bolehkah? Tidak boleh. Macam kitab itu gereja apa? Momen. Dia ada kitab momen yang dikasih kepada daripada Tuhan. Ada semua ini emas punya barang kasih dia. Wah, sebelum ini semua salah. Hanya momen itu betul. Itu salah lah. Ini salah satu ajaran sesat. Jadi tiada orang boleh lebih tinggi daripada Alkitab. Mata Yuhan itu maksudnya Allah bernafas. Penyampaian firman Tuhan yang begitu dinamik. Bukan Tuhan cakap satu perkara dia tulis, oh. Bukan saling itu. Dia guna latar belakang. Macam Paulus dia pandai berkelakar. Dia punya bahasa Yunani lebih elok. Lukas dia doktor. Dia tulis dia sangat bagus. Tapi mungkin yang lain mungkin tidak sehandai itulah. Jadi dalam penulisan Alkitab itu penuh dengan perintah Allah. Tujuannya adalah untuk kita baca. Dan penterjemahan itu ada banyak-banyak. Sekurang-kurang 2.400 etnik tahun 25. Sudah ada begitu banyak. Tapi bahasa ibunda untuk perjanjian lama ialah bahasa, apakah bahasa ibunda? Bahasa asal perjanjian lama? Bahasa Ibrani dan juga Alamiah. Alang. Bahasa Ibrani dan Alam. Dan juga perjanjian baru, apakah bahasa asal? Bahasa Yunani. Macam kata tadi saya cakap, Parakletos itu ialah bahasa Yunani lah. Yahweh itu bahasa Ibrani lah. Oh, Kurios itu bahasa Greek lah. Yunani lah. Okay. Ada kala saya akan bicara sikit lah, kasih sikit idea lah. Oh, jadi satu saudara, apakah intipati Alkitab? Kak Reza, satu hari orang tanya, apakah sebenarnya intipati Alkitab? Sedia banyak, oh. Berapa, oh? Berapa banyak Alkitab? Wah, banyak, oh. Berapa, oh? Berapa? 66. Perjalanan nama berapa? Di 3 Thai 9. 3 darab 9 yang berapa? 27. Jadi perjalanan baru berapa kita? Boleh pandai sudah? Perjalanan lama berapa kita? 39. Perjanjian baru 27. 3 darab 9. 39 darab 3 darab 9 ialah 27. 39 27. 旧约圣经39卷，新约圣经27卷，一起66卷。 39 tambah 27 bersamaan 66. Boleh? Jadi perjanjian lama itu cakap tentang apa? Sebelum ataupun selepas kelahiran Kristus. Perjanjian lama. Sebelum itu ada 39. Semua tentang 24 tentang Kristus. Perjanjian baru Yesus sudah datang. Sudah dilahirkan, dipersakan, dimatikan, dikuburkan, dinaikkan ke surga. Dan saudara-saudari, dalam perjanjian lama itu 39. Perjanjian baru itu 27. Jadi semua berapa? 66. Apakah tujuan kita? Adalah untuk memberi kesaksian tentang siapa? Yesus. Sebelum Yesus lahir, perjanjian lama, tuabak, melamarkan, beritahu akan tentang Yesus. Dan perjanjian baru, cerita tentang Yesus. Tentang kisah penyelamatan dia. Dan kalau kita percaya Yesus, kita ada hubungan dengan Yesus, kita ada kehidupan yang kekal. Apabila kita cakap iman, sebenarnya maksudnya kita percaya masuk kepada Kristus. Kita ada hubungan dengan Yesus. Dan supaya Alkitab boleh pimpin kita ke jalan yang benar atau yang salah. Jadi Alkitab adalah panduan hidup. Kamu tahu SOP kan? Tiap-tiap hari kita cakap SOP, Standard Operation Procedure. Apa maksud? Yaitu satu piagam yang kita boleh ikut. Kalau pergi sekolah, boleh masuk kah? Lihat SOP. Jam 7 boleh masuk, jam 8 tidak boleh masuk. Semua ada SOP. SOP manusia ialah apa? Yaitu Alkitab. Beritahu kita, apa yang kita buat, apa yang tidak benar, dia boleh buat. Alkitab melupakan panduan untuk hidup kita,
Presiden Amerika Syarikat yang ke-30, Calvin Coolidge, pernah berkata, dalam Alkitab Anda boleh menemukan cara-cara yang boleh menyelesaikan masalah dunia ini. Alkitab kaya mendatangkan impak terbesar terhadap umat manusia. Bukan teks yang sama untuk seluruh umat manusia. Nilainya jauh melebihi semua jumlah buku yang telah diterbitkan. Sebab itu digarangkan, dituliskan oleh Roh Kudus sendiri melalui penulis manusia 35 sampai 40 dengan satu tema yang sama selama 1500-600 tahun. Itu memang keajaiban tentang hasil pentulisan Alkitab. Dia juga tahu apakah cara yang membolehkan manusia mempunyai hubungan yang baik antara satu sama lain. Dia juga memahami manusia boleh merosakkan hubungan antara satu sama lain dengan begitu mudahnya. Oleh itu Allah memberikan Alkitab kepada kita untuk dijadikan menjadi menu, panduan untuk kehidupan kita supaya kita boleh hidup dengan sandai. Apa maksud sandai? Bahagia dan sukacita. Jadi baca Alkitab sangat penting. Membaca Alkitab dengan betul sangat penting. Satu hari saya membuat one-to-one follow-up dengan seorang orang tua lebih kurang 90 atau 80 punya orang. Dia ada anak, dia ada papa untuk seorang hakim. Dia punya anak perempuan menantu, sangat kasih dia, mau dia percaya Yesus. Kita berkobar, berinjil kepada dia. Dahulu kala saya dalam masa internship, kita buat banyak one-to-one follow-up. Di mana saya juga untuk menggalakkan jemaat kita buat one-to-one follow-up. Yaitu apabila saya buat one-to-one follow-up dengan dia, dia kata apa? Dia kata, dia baca Alkitab. Tapi dia baca Alkitab sampai satu peringkat dia tidak mau datang ke gereja. Kamu tahu mengapa dia tidak mau datang ke gereja? Sebab ada satu bahagian gereja, Alkitab kata, Yesus Kristus memisahkan bapa dengan anak. Memisah adik dengan adik. Wah, dia tidak mau belajar Alkitab lihat. Sebab Alkitab kata, Yesus memisahkan orang dengan orang. Betul tak? Bukan Yesus datang menjadi pendamai, meh? Wah, dia tidak mau datang. Kita tidak tahu mengapa dia tidak datang. Satu hari saya punya reverend bawa kita pergi lawat dia. Oh, dia salah fahamnya. Sebab dalam Alkitab itu kata adalah host sebagai seorang pengikut Yesus. Kalau kamu Kristen, anak ahli keluarga bukan Kristen, apa cabaran? Apa cabaran? Cabaran ialah mereka tidak faham. Maka mereka akan melanggar. Kita tidak dapat bersepakat. Boleh tidak ada penilaian yang sama. Jadi kita perlu ada masa sabar diri. Kasih masa terang dengan mereka. Kalau kamu ada kesaksian baik, Tuhan boleh guna kamu untuk membantu mereka. Pada awalnya mungkin ada ketegangan. Pada akhirnya menjadi satu berkat. Jadi kita perlu baca Alkitab dengan memahami apa maksud sebelakang. Jadi mengapa saya memulaikan renungan video? Satu pihak sebab Kak Susan yang galakkan saya lah. Dan satu pihak sebenarnya ini adalah satu keinginan yang saya mau buat. Kalau kamu lihat saya pernah video sebelum inilah. Saya pernah buat 2019. Saya cek balik lah. Tapi itu masa saya tidak boleh panjang sebab itu masa saya belajar Master Divinity. Guru saya panggil saya, henti, jangan buat ini. Kamu belajar, kamu punya finish your master first. Itu masa saya gembar. Dan juga ada, tidak tahu siapa yang dengar kalau saya buat. Dan sekarang ada, kita buat. Dan saya ada satu kehausan. Mari kita belajar Alkitab sama-sama. Dengan menggunakan kaya kesusahan ataupun buku yang baik. Atau masa. Tapi jangan dengar saya saja. Tetapi kamu hendak baca Alkitab juga. Juga rujuk kepada buku-buku yang baik lain. Jadi kita boleh saling memahami. Atau masa baca dengan teliti. Jadi saudara-saudari, kamu ada baca Alkitab? Baca. Ada perlahan-perlahan punya, boleh baca cepat punya. Ikut jadual lah. Kita buat persiapan, doa, membaca dan mencatat. Apa yang kita belajar, apakah aplikasi, apakah respon. Kita belajar. Ini macam. Yang ketiga itu kita sudah dengar banyak lah. Pagi ini saya pun ada khotbah tentang perkara tentang apa? Tentang bagaimana Yesus Kristus dia mati di atas salib. Betul? Dia mati di atas salib. Dia adalah firman menjadi tubuh datang dan mati untuk kita bagi mereka percaya Yesus Kristus tidak akan binasa tetapi ada kehidupan yang kekal. Itulah yang tadi saya ingin pentingkan. Okey. Jadi ini saja yang saya mau sampaikan pada hari ini. Kesimpulan kita boleh buat. Okey. Kita lihat sini semua manusia memerlukan Yesus lah. Kalau perlu kita boleh balik lagi ini akhir bahagian lah. Dan hari ini saya cakap sangat cepat. Okey. Ada cepat kah?
Tapi ada kandungan nah, saya sudah video sudah. Nanti saya akan hantar video ini kepada semua orang. Saya sekarang saya pandai sudah. Puji Tuhan bukan saya pandai. Tuhan pandai. Sebab saya boleh menggunakan teknologi untuk merakamkan saya punya uh, perkongsian dan saya akan hantar kepada kamu. Kamu boleh buat ulang kaji. Sebenarnya saya menggunakan versi yang lama lah untuk menggabungkan bab 6, bab 7, versi top satu yang lama. Versi lama apa kebaikan dia? Dia ada buat penguraian lebih tentang dua doktrin ini. Tapi sini itu juga baik sebab dia sangat sangat padat, sangat padat. Tapi mungkin semua manusia memerlukan Yesus itu saya akan sambung lagi dengan kehidupan umat Allah yang saya akan kobarkan. Oktober saya akan cuba satu sampai sebab Kak Susan ada ajak saya atau dua kali saya cuba untuk kita mesti belajar mesti macam Kak Susan ya. Beritahu, Pastor kita perlu ini. Nanti kita boleh kembangkan. Puji Tuhan. Ini saja. Sedapat saya cakap boleh 2 kali setelah ini kalau dapat kita habiskan tahun tahun depan dua punya top 2. Top 2. Tiap-tiap tahun kita ada kemajuan. Jadi jangan kita pusing saja di top 1. Ya, sudah lama kita top 1, top 1. Tahun depan top 2. Tahun lagi lagi top 3, top 4, top 5. Ada kemajuan. Sangat baik. Sebab Kak Susan memang sentiasa ingatkan saya apa yang kita perlu lah ini sangat baik. Jadi kamu orang pun boleh beritahu. Nanti kita sama-sama maju jayakan pelayanan Tuhan dengan berkat Tuhan. Oke. Jadi kita jemput Kak Susan untuk akhir dalam doa. Oke. Dan kita ambil gambar sebelum kita melepas. Oke. Oke. Kita jemput Kak Susan doa. Ya, mari kita doa. Tuhan Allah Bapa dalam surga, kami bersyukur berterima kasih ya Tuhan atas kesempatan kau berikan kepada kami dalam bab 1 ini untuk lebih lagi memahami apa sebenarnya siapa sebenarnya Tuhan Tritunggal dalam hidup kami. Biarlah melalui kelas ini lebih lagi mempelajari mendalam lagi dengan perhubungan kami dengan Tuhan. Dan kelas seterusnya ya Tuhan Engkau mempersiapkan hati kami semua dan kami di rumah masing-masing terus memperkokohkan hubungan kami dengan dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Oke, kita jumpa lagi. Semoga Tuhan memberkati. Sebelum kita sulai, kita ambil satu gambar. Terima kasih.